Syrpréis. Anwyl gyfeillion, croeso cynnes iawn i chi gyd. Do'n ni'n mynd disgwyl Trystan fod yna'n prodi na fe. Ie, na, oedd yna'n briliant. Trystan a Morris ydw i, ac mae wirioneddol yn fraint ac yn anrhydedd mawr cael arwain y seremoni heddiw. Da ni yma heddiw i ddathlu ac anrhydeddu'r cariad rhwng y ddau berson arbennig yma. Pwy fysa'n imagino Trystan yn brodi chdi? Wyt ti Iolo yn cymryd Jen yn wraig briod i ti? Ynddo. Wyt ti Jen yn cymryd Iolo yn ŵr priod i ti? Ynddo. Gai ofyn yn garedig i Oliver os gwyd yn dda ddod ymlaen i gyflwyno'r modrua. Diolch ti, mes. Yn gynnach chdi, ynddi? Da iawn, boi. Oedd y surprise neis, dwi. Oedd, oedd. O'n i'n mynd all hanner y geiriau o'n dweud, dwi'n bod Iolo chwaith, i fod yn ost. Reit, Iol, ar fo oli. Yr wy fi Iolo Rwy fi Iolo yn rhoi'r fodrwy hon i ti, Jen, yn rhoi dy fodru hon i ti, Jen, fel symbol o fy nghariad fel symbol o fy nghariad a fy ymrwymiad i ti. a fy'n ymrwyniad i ti. Yr wy fi, Jen, Yr wy fi, Jen, yn rhoi'r fodrwy hon i ti, Iolo, yn rhoi'r fodrwy hon i ti, Iolo, fel symbol o fy nghariad fel symbol o fy nghariad a fy ymrwymiad i ti. a fy ymrwymiad i ti. O, dwi eisiau'r ddar. Na fa, da ni'n iawn. A fa. Mae hi felly yn anrhydedd ac yn llawenydd mawr gen i gyflwyno Jen a Iolo yn bar priod. Llongyfarchion fil, a mi gewch chi rwan roi sos i'ch gilydd. Diolch, Trist. Woo!